Amigos, seguimos aquí en la Feria de Salamanca.